العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. الفاتحه لرسول الله محمد بن عبد الله واله واصحابه ومواله من جميع اولياء الله واصفياء الله، خصوصا لروح سيدنا الاستاذ الاعظم وملاذ الافخم على شان سيد العارف بالله تعالى الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان واصوله وفروعه واهل سلسلته والاخذين عنه والمنتسبين اليه، ان الله يتغشاهم بالرحمه والمغفره ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يمن علينا وعلى والدنا وأولادنا ومشايخنا وأحبابنا وإخواننا المسلمين بما من به على مقرب أوليائه وخاصة خلاصة أصفيائه، وأن يحفظنا وإياهم من كل ما يبعدنا عن حضرته أو يشغلنا عن خدمته أو يهب لنا ولهم الحوض الأوفر والنصيب الأكثر من متابعة نبيه الأكرم وحبيبه الأعظم صلى الله وسلم عليه وزاده فضلا وشرفا لديه، وأن يمن علينا وعليهم بنظرة أطف منه تجذبنا وأيهم إلى من حضرته، وأن ينيلنا وأيهم جميل عفوه ومغفرته، وأن يحفظنا وأيهم في الدين والدنيا من الآفات، ويختم لنا ولمن ذكرنا ولجميع المسلمين بأسعد الخاتمات بحق سيد السادة ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم خير البرية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية، وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكره أمن علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية، وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري، وعلى آله وصحبه وتابعيهم في السبيل النور. أما بعد. Alhamdulillah puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa dapat berkumpul di majelis yang mulia ini dalam rangka memperingati haul daripada Maulana Syekh As-Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala ridha kepada kita. Nabi Muhammad himung gembira melihat kita. Arwah abah, arwah mama, arwah nini datu kita, mudah-mudahan mereka himung melihat kita. Dan mudah-mudahan Syekh Samman Al-Madani beliau senyum melihat kita. Dan mudah-mudahan dengan keberkahan beliau Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, keluarga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kehadiran junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, qarabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita pada hari ini dapat berhadir di acara haul ini, tentu dengan undangan dan panggilan daripada Maulana Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Jadi kita ini adalah orang-orang yang kawa berhadir di siang ini adalah mereka-mereka yang dasar dipanggil oleh Syekh Samman Al-Madani.
InsyaAllah perkumpulan kita pada siang hari ini akan selalu bersambung hingga nanti kita berkumpul di dalam surga di hadapan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita nanti insyaallah di padang mahsyar akan dikumpulkan kembali di bawah bendera la ilaha illallah Muhammad Rasulullah bersama junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pada siang hari ini menjadi tamunya Syekh Samman. Kita bukan menjadi tamu orang yang kaya raya, kita bukan menjadi tamu orang yang berpangkat dunia, tapi kita saat ini menjadi tamunya orang yang sangat mulia, kekasihnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Syekh Samman Al-Madani. Maka pastilah dengan keberkahan beliau segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pastilah yang sakit di antara kita, keluarga kita disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan insyaallah wajah-wajah yang hadir di majelis haul Syekh Samman ini adalah wajah-wajah ahli surga Firdaus al-A'la, surga yang paling tinggi insyaallah. Amin amin ya rabbal alamin. Yang mana kita ketahui bersama Syekh Samman Al-Madani ini, beliau adalah waliullah ta'ala yang besar luar biasa, yang mana kewalian beliau ini adalah tingkatan paling tinggi di zaman beliau, maqam qutbul aqwan, artinya pimpinannya para wali di zaman sidin. Bahkan bukan hanya beliau ini menjadi seorang wali yang paling besar di zamannya, ternyata beliau ini pun menjadi pemegang kunci makomnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau memegang kunci makomnya Rasulullah ini luar biasa lawas pian. Mulai umur sidin 10 tahun sampai sidin meninggal dunia. Inilah Syekh Samman Al-Madani. Kita hari ini menghauli beliau, kita hari ini mengulas senyum beliau. InsyaAllah kita berdoa dengan berkah beliau, dengan berkah menghauli juru kuncinya maqam baginda Rasulullah. Allah Ta'ala mudahkan kita sebarataan untuk berhaji berumrah. Allah jangan matikan kita kecuali menghadap Allah Ta'ala sudah berhaji, sudah berumrah, ziarah ke maqam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah Al-Munawwarah dalam keadaan sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Sedikit kita membaca ringkasan daripada manaqib Syekh Samman Al-Madani. Walida radhiyallahu ta'ala anhu bil Madinatil Munawwarah bijiwari khairil bariyah fi sanati mi'atin wa alfin wa thalathina minal hijriyah minal hijratin nabawiyah. Adalah Syekh Samman Al-Madani ini, beliau dilahirkan di kota Madinah, kotanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudahan sampai ke sana berada. Beliau lahir pada tahun 1130 Hijriah. Ini ada dua riwayat. Ada yang mengatakan beliau lahir pada tahun 1130 sebagaimana yang disebutkan di sini. Ada juga di riwayat yang lain mengatakan beliau lahir pada tahun 1132. Ada yang mengatakan 1130, ada yang mengatakan 1132. Cuman ini kada usah dipermasalahkan. Ini sebagai pengetahuan kita, pembendaharaan ilmu kita aja. Cuman yang rancak kita dengar, Syekh Samman ini beliau lahir pada tahun 1132 di sebagaimana tahun wafatnya Imam Al-Haddad, Habib Abdullah Al-Haddad di tahun itu juga. Sidin wafat, lahir tahun itu Syekh Samman Al-Madani. Thumma dakhala ala ummihi fi halati wiladatihi rajulun ka'annahu syamsun nahari wa alaihi sakinatun wa waqar fajalasa inda ra'sihi fakhafat minhu ummuhu radhiyallahu anha. Manakala di ketika setelah kelahirannya Syekh Samman Al-Madani, anyar lahir Syekh Samman Al-Madani kada lawas
Sekalinya datang seorang laki-laki yang kada dikenal masuk ke dalam kamar itu, ke ruangan itu, yang mana si laki-laki ini wajahnya itu seperti matahari, bercahaya indah luar biasa. Dan wa alaihi sakinatun wa waqar, yang mana pembawaan si laki-laki ini orangnya tenang, orangnya berwibawa, wajahnya bercahaya, cuman kada kenal. Anyar lahir, ya kan? Anyar lahir saya sama, tiba-tiba datang laki-laki nang kada dikenal, cuman orangnya bercahaya, berwibawa. Lalu orang laki-laki ini duduk persis di samping kepala Syekh Saman Al-Madani nang anyar lahir tadi. Lalu melihat itu langsung Mama Sidik ini takutan. Gair, embah siapa gini nih datang-datang. Tahu-tahu langsung duduk di higa anak anyar lahir. Lalu karena itu lalu berkata laki-laki tadi. Ujar si laki-laki tadi, ya amatallah, ana Abdul Qadir Al-Jilani, ji'tu li ziyarati ibniki hadza majma'al asrari wal ma'ani. Wahai hamba Allah Ta'ala, pian jangan takutan. Wahai ibu, pian jangan takutan. Ana Abdul Qadir Al-Jilani, aku ini adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ulun datang ke sini untuk mengunjungi anak pian yang anyar lahir ini, yang mana anak pian yang anyar lahir ini terkumpul di dalam dirinya segala sir-sir rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya tahulah anak yang lahir ini adalah salah satu daripada walinya Allah Ta'ala. Ini anak kenapa cang jadi orang hebat. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nang datang. Lalu apa yang diperbuat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani? Fa adkhala Abdul Qadir Al-Jilani sababatahu fi fihi wa hannakahu. Lalu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani memasukkan akan jari telunjuk sidin. Jari telunjuk sidin kemana? Ke mulut Syekh Saman Al-Madani nang anyar lahir tadi, wa hannakahu, dan mentahnik akan Syekh Saman Al-Madani. Dari cerita ini mungkin secara akal kita aneh. Mengapa? Karena Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dengan Syekh Saman Al-Madani hidup pada sezaman. Sedangkan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani beliau meninggal itu tahun 561 Hijriah. Tahun 561. Sedangkan lahirnya Syekh Saman Al-Madani tadi tahun 1130 Hijriah atau 1132 tadi. Jaraknya tuh nah antara wafat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lawan lahirnya Syekh Saman tuh jauh benar, kurang lebih 5 abad. Cuman inilah ngaran bubuhan para wali-wali. Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala lahir Syekh Saman ni waliullah Ta'ala, didatangi oleh rajanya para wali Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ini kada mustahil. Kenapa? Karena bubuhan para wali-wali itu hidup. Ada di dalam manaqib Syekh Saman Al-Madani juga ada sabda Nabi Muhammad, innama khuliqtum lil abad wa innama tunqaluna min darin ila dar fayahabbadan naqlatu wan na'imus sarfan. Hanya saja kalian bubuhan para wali-wali, bubuhan para nabi-nabi, kalian ini diciptakan kekal abadi. Wa innama tunqaluna min darin ila dar, hanya saja kalian itu cuma berpindah dari satu negeri ke negeri yang lain, dari alam dunia ke alam barzakh, berpindah warai. Zahirnya aja meninggal dunia. Fa yahabbadan naqlatu wan na'imus sarmat, maka sungguh alangkah indah perpindahan itu dan kenikmatan yang abadi. Mereka wali-wali hidup. Ia nang ujar Syekh Saman Al-Madani juga, nahnu ma'asyiral awliya la namut bal nanqulu min darin ila dar fa idza mittu fa'tu ila qabri fa inni asma'ukum wa ajlisukum. Ujar Syekh Saman Al-Madani, kami bubuhan para wali-wali, kami kadang mati. Ujar Syekh, kami ini hanya berpindah alam warai, dari satu alam ini ke alam yang lain. Maka apabila aku mati, ujar Syekh, lamunnya aku mati, fa'tu ila qabri, datangi ke kuburku.
fa inni asma'ukum, aku mendengar lawan apa ikam baca, ikam bertahlil, ikam membaca ini, aku mendengar aja Syekh Saman Al-Madani. Wa ajlisukum, dan aku umpat hadir juga duduk bersama ikam umpat juga berzikir jasad. Jadi wali-wali itu hidup. Bahkan inilah bubuhan para wali-wali, memandangnya mereka itu kepada murid di ketika mereka sudah meninggal dunia itu lebih tajam dibanding di ketika sidin masih hidup. Pandangan mereka itu kepada seorang murid di ketika sidin meninggal dunia itu lebih tajam dibanding di ketika sidin masih hidup. Karena waktu sidin masih hidup macam-macam hijab, entah hijab terhijab oleh keluarga, oleh berusaha, oleh macam-macam. Di ketika sidin meninggal dunia, maka pandangan seorang guru ini kepada muridnya lebih tajam lagi sidin. Keberkahannya pun lebih besar lagi ya. Allah Karim. Jadi inilah di ketika Syekh Saman lahir, datang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Maaf pulang mentahnik. Tahnik itu apa? Tahnik itu diambil daripada kata-kata hankun. Hankun itu artinya lalangitan muntung nina, lalangitan dimuntung. Nah, tahnik itu artinya memasukkan sesuatu yang manis ke langit-langit dimuntung nina. Makanya rajin Allah mentahnik naja bitasmiyah ya kalau rajin. Nah, dimasukkan yang manis-manis. Napa contohnya kayak kurma. Ya kan jadi lo punya guru pacang mentahnik nila batas miak cari kurma nang lembutnya di kurma nang karas nang gaik jingkar guru mana olah makan cari kurma nang ajwa ka nang manis kadada kurma napa pulang nang manis cari madu kadada nukar ya. Nah lamunya kadada ajwa madu napa kurma kadada madu kadada gula habang ya kah gula habang guru aja kadada jua barang pulang napakah nang manis-manis asal jangan gula batu ha ya kah kalau kopi ko diculuk kumuntung atas minyak umpamanya jangan. Nah itu tahnik tadi. Nah jadi nilai Syekh Saman Al-Madani ketika dilahirkan ditahnik oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Syekh Saman tadi. Nah, jadi wajar nih lah Syekh Saman Al-Madani itu mencapai makom wali kutub luar biasa. Anyar lahir didatangi oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, bahkan nama tahnik pertama kali. Inya tahnik ini penting bian, soalnya inya itu mewarnai lawan anak kita. Ya kah? Syekh Saman jadi wali besar ditahnik oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, itu wajar. Yang mentahniknya orang haram. Ini pelajaran juga kasan kita. Jadi lemunya hendak minta tahanikakan lawan orang, pilih-pilih juga. Makanya rajin minta tahanikakan lawan orang alim, lawan tuan guru, ya kah, lawan habaib, ya kah. Ini berpengaruh bang. Kita minta tahnikakan lawan orang-orang soleh. Bahkan nila lemunya kita kawan mentahnikahkan anak kita nak anyar lahir tu nah sampai 40 ikung ulama ya itu insya Allah anak itu jadi orang alim gananya. Lemunya kita tahnikahkan lawan orang soleh, insya Allah anak tu ganalnya kena jadi orang soleh. Tapi lemunya yang mentahnik nih orang salah. Yang mentahnikahkan anu anyar lahir jar ada sudah ka betahnik jar baluman lagi sini aku mentahnikahkan ajar sidin tahnikahkan ajar maka tangan sidin ni anyar mentukan mengojok dum ya kah mengojok dum anyar main apa ngarannya nang menguncang dado langsung sidin mentahnikahkan iya nang ganalnya anak tu pendaduan ngena ya kurang lebih aja jadinya kan jadi penting ya kah nang tukang tahnik nih juga jadi inilah karena kejadian itu keluarga sidin pun tahu bahwa anak nang lahir ini adalah anak nang penuh dengan keberkahan, anak nang penuh dengan keberkahan. Naba anyar lahir didatangi oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Han luar biasa Syekh Saman, jauh benar lawan kita. Syekh Saman lahir wali nang datang, kita lahir kuyang nang datang. Kuyang ya nah anak tuh kehantuan ya kah
Iya, macam-macamnya ada pianang tukang anu mah haur-haur kana anak bayi itu nah. Ya anak tuh nanti bunceleng, inya takutan menangis, inya anu ada hantunya mau okoi ya takutan inya. Iya nang di kitab tuh ngarannya Ummu Sibyan ya. Ummu Sibyan. Ada dalam punya bahasa Syekh Abdul Somad Al-Palimbani itu pian di dalam anu Syiarus Salikin sidin menyambat sawan ngarannya. Yalah sawan. Nah, ini kena sawan ya. Nah sawan itu ialah jin yang spesialis mahaur-haur lawan kananakan. Iya nang menangis inya. Cuman nilah jangan jual punya anak itu menangis langsung disalahkan nih gara-gara Ummu Sibyan nih pasti kada mesti jua. Bisa jadi bayi itu inya menangis lantaran sakit parut inya. Iya nang di anu apa pakai minyak angin. Panas minyak angin apa? Minyak telon. Minyak telon. Sudah dikasih minyak telon masih aja jua menangis. Bisa jadi anu buritnya basah. Ya kalau inya bihira, inya bakami, inya sudah juga diganti pampirnya, pampirnya apa ngarannya toh? Hah? Pampres. Nah, sudah diganti anu pampresnya tadi masih aja juga menangis. Bisa jadi inya haus. Ya kalau inya kan anak-anak tumat-tumat menyusu, inya tumat-tumat menyusu, inya tumat-tumat menyusu, inya makanya masya Allah Allah kenang pun pian tu 2 buting. Kiri kanan kesan anaknya sebuting, kesan abahnya sebuting. Iya. Jauhnya tak sini. Cuman ada nih lah di dalam tafsir Sawi. Di dalam tafsir Sawi anu cara menambahi anak nang penangisan. Nang kemungkinan ada sawan tadi. Nah itu jar anu ada riwayat daripada Imam Ibnu Abbas itu tulisakan ngaran Ashabul Kahfi. Ada 7 ikung tah ngaran Ashabul Kahfi siapa tu Maksalemina, Tamliha, Martunus, Yunus, Palestiti Yunus siapa kata ngarannya tu nah. Pen anu di internet ada ya tulis nah ngaran Ashabul Kahfi itu. Nah tulis nih tuh lawan ngaran anjingnya. Tahu lah ngaran anjing Ashabul Kahfi. Kitmir. Inya ngaran anjing Ashabul Kahfi itu 3. Ada ngarannya Kitmir, ada ngarannya Hamron, ada ngarannya Royan. Cuman nang masyhur itu apa Raya? Anak pian ka Raya. Ngaran anjing Ashabul Kahfi itu pian. Nah, cuman nang masyhur ini saya teh Kitmir. Nah, jadi tulisan itu tuh ngaran Ashabul Kahfi nang 7 ikung tadi lawan anu Kitmir tadi. Begitu pulang lipat kertasnya buat ke dalam kain kalung akan lawan anak pian tadi. Insyaallah ampih inya menangis. Nah, kadang kada kehantuan lagi tah. Guru jar lamunya pang guru jar nang penangisan ini nang tuha guru jar. Ya apa tetambahnya jar. Nah, lamunya nang menangis ini nang tuha lain lagi tetambahnya. Lamunya nang menangis ini babinian itu anu aja 5 lembar nang habang ini ya. Insyaallah ampihnya. Nah, ada pun lalakian namanya menangis tuh bisa jadi anu apa nih anu kehabisan rokok bisa ya. Kehabisan rokok burung pialing kananakan bermain logo ungut-ungut pina manggaring sekalinya liur masam kada beruku aya. Oke pina manggaring atau bisa juga inya ini anu pina menangis tak ungut iya kah ditakuni kenapa ika menangis sekalinya aku hendak babini inya man itu menang tuha iya lah yang kanak tadi nih gitu. Wa kana radhiyallahu anhu lam yahsul min baulin alal firashi ka'adati as-sighari la fi lailin wa la fi naharin hadhihi min khususiyatihi wa karamatihi fi waqti as-sighar. Adalah Syekh Salman Al-Madani di ketika beliau lagi kan anak halusnya kada pernah sidin bakamih ditilam, kada pernah guring di mana aja guring, di tempat mana aja guring, di tempat pengguringan sidin itu nah kada pernah sidin kami. Ini khususiat sidin kan biasanya kan anak tuh mana ini bapak dah bakame ya kalau babarang aja ini Syekh Salman Al-Madani khususiat sidin mulai lagi halus kada pernah mengamihi nang tilam di mana sidin goreng
kada kayak kita bang. Ya kalau lagi halusnya, apalagi bahari dasar kada ada zaman pampir tuh deh. Ya kalau pampers bahari mana ada pampir tuh. Pem ngalihnya nyambat nan. Popok aja kan. Nah, bahari pian popok lah. Nah kada yuk. Pakai apa bahari tuh deh? Pakai kain. Ya nang hari saban malam mengamihi tilam terus ya Allah. Nya ulun bahari pakai parlak. Parlak. Cuman biar aja pakai parlak tetap aja mengamihi ketilam. Ya nang maras kuitan ya kah. Karena siangnya menjamur ketilam. Mbak kuitan kita nah kita bahari tuhuk mengamihi tilam. Ya nang arwah abah kita, arwah mama kita siang-siang menjamur ketilam siden siapa mengamihi kita. Ya kan, mudahan sidin dapat rahmat berataan di kubur. Ya kan, sudah juga ditetambai supaya kada pengamihan ditilam. Ya nang bahari disungsang. Yo kalau disungsang, sudah juga disungsang tetap juga pengamihan. Sudah juga di situ disangatakan kasasiyur bahari tetap juga pengamihan. Kali hai kita ya kan, lain berjauh benar kita lawan sesama. Walamma dakhala al-maktab kana syaikhuhu yaqul lin-nas inni la asyuqu fi hadzal walad annahu minal awliya'il aqyas. Di ketika sesama masuk sekolah, lalu guru sidin ini berucap, aku sidin yakin benar pada anak ini adalah waliullah taala. Ini pecah kurang hebat. Kenapa guru sidin ini menyambat nang kayak itu? Gurunya wali. Jadi tahu kewalian di murid ini luar biasa. Wa akhsha idza darabtuhu ayyu aqibani bihi rabbun nas. Aku takutan jasiden lamun aku pukul ini anak Allah taala murka lawan aku jasiden. Wali ya kan. Bahkan ada juga kata-kata saya Samad Al-Madani Al-Tahaddus bin Ni'mah. Alhamdulillahilladzi ja'alani waliyan wa ana fi batni ummi. Alhamdulillah ujar sidin Allah taala telah menjadikan aku wali mulai semenjak aku di dalam perut mamaku ujar sidin. Lagi halus sudah dalam perut. Dan beliau ini hafizul Quran fi umri sab'i sinin, hafal sebagian Al-Quran mulai umur 7 tahun. Umur 7 tahun. Dan ini juga nilai ada pelajaran kesan kita. Kita ulun adanya anyar aja juga dapat nilai ilmunya. Cara supaya anak kita, cucu kita itu kena ganalnya pas sudah sekolah belajar Al-Quran, mudah hafal Quran, yaitu mulai inya umur 0 anyar lahir sampai umur 30 hari, artinya sebulan nih, itu khusus diperdengarkan juz 1 aja. Ya kah, mun kawa pulang ayatnya itu santai. Nang kayak ayat anang dibaca oleh Imam Syekh Al-Husari itu santai itu nah. Bismillahirrahmanirrahim ya. Sejusan itu tuh sebulanan, jangan dicampur dengan juz yang lain. Sebulanan. Karena pulang dari umur 31 sampai umur 60 hari ya kah, itu dibacakan didengarkan lawan inya juz 2. Sebulanan juz 2 aja. Karena di bulan yang ketiga itu perdengarkan lawan anak itu juz 3. Jangan dicampur napa-napa, apalagi lawan musik. Ya kan, apalagi anak penyanyi berpisah aja. Ya kan, jangan dicampur-campur karena rusak hafalannya gara-gara seorang. Nah, jadi itu khusus saja. Nah, karena lemunya inya sudah belajar Al-Quran, apalagi nya mulai mudah menghafal, inya mudah ingat. Karena ini kada asing lagi lawan inya itu nah. Nah, itu caranya. Mudahan kita kawa menggawi ya kan. Mudahan anak cucu kita hafal Quran. Kita nih ya hafal kuliah qul huwallahu 5 hari. Kai ini pasti jadinya qul huwallahu. Sari kai cerah ku aja kai sekali sumpahnya qul huwallahu juga Wa kana radhiyallahu anhu faqihan bi ulumi syar'iyyati min madhhabil Imam Syafi'i qabla umri 90 sinin. Adalah Syekh Samad Al-Madani ini, beliau sudah memahami, menguasai ilmu-ilmu syariat daripada madhab Syafi'i umur 7 tahun. Umur 9 tahun enggak? Umur 9 tahun sidin sudah ahli ilmu-ilmu syariat madhab Syafi'i. Umur 9 tahun. Kita 9 tahun apa?
Permainan aja hidup. Ya kalau kada tahu istilah ilmu nang gini. Sudah alim ya, makanya kita orang awam inilah dituntut benar untuk menuntut ilmu. Kita untung nih tinggal di daerah Martapura, Banjarbaru. Di daerah kita ini majelis-majelis ilmu tuh banyak. Hendak pada dengar ilmu tuh nyaman di sini. Yang nyata dulu menuntut ilmu ini adalah kewajiban kita. Sadar kada sadar ini adalah kewajiban kita masing-masing. Ini adalah guru tuh nah. Siapakah gurunya? Sidin meulahkan majelis. Itu kadakasan untuk keselamatan Sidin haja bang. Sidin meulahkan majelis itu bukan untuk keselamatan Sidin keluarga Sidin aja bang. Tetapi Sidin meulahkan majelis kasan siapa-siapa yang mau hadir di majelis itu ciri orang itu pacang selamat. Ciri orang itu pacang selamat. Bahkan ada hadis Nabi Muhammad. Ujar Sidin, ghanimatu majalisil zikri al-jannatu al-jannatu. Ghanimah itu artinya keuntungan. Buah daripada majelis zikir. Buah daripada majelis ilmu, surga, surga, surga jangan Nabi Muhammad. Surga. Ya kemudahan kita surga sabarataan. Ya kan? Inya lemunya kita belum menyubarang tatian siratal mustaqim. Kita belum harap lagi. Kita belum harap lemunya belum menyubarang tatian siratal mustaqim. Cuman kita berharap mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah Ta'ala. Mudahan kita kada transit ke neraka. Mudahan kita masuk surga tanpa hisab. Ya kan? Ghanimatu majalisil zikri al-jannatu al-jannatu jannabi. Inya jadi nang kaya ini. Abdullah bin Amr bin As bertakun lawan Nabi, ya Rasulullah, apa gerang keuntungan orang yang hadir ke majelis ilmu? Apa gerang keuntungan orang yang hadir ke majelis zikir? Kujuk-kujuk kena ke majelis ini, kujuk-kujuk kena ke majelis ini. Apa gerang keuntungannya? Iya nang ujar Nabi Muhammad tadi, ghanimatu majalis zikri al-jannah al-jannah. Hujungan daripada hadir menuntut ilmu ke majelis zikir, surga jan Nabi, surga jan Nabi. Ini nang kita unting. Ini nang kita unting artinya apa nah? Orang yang menuntut ilmu itu hukum sama hakikatnya inya menuntut surga. Pian hadir ke sini, ke majelis zikir ini, ke majelis ilmu ini, itu sama pian ke surga, sama pian menuntut surga. Cucuk nilah ahlul zikri ahlul jannah, ahlul ilmi ahlul jannah. Orang nang ahli ilmu, orang nang katujuh hadir ke majelis ilmu itu ciri alamat orang itu penghuni surga. Insyaallah kita berataan penghuni surga, ya kan? Amin ya rabbal alamin. Kenapa orang nang penuntut ilmu itu ciri orang nang masuk surga? Sebab al ilmu wasilatun ila taqwa, wa taqwa wasilatun ilal jannah. Ilmu itu adalah jembatan untuk supaya takwa, dan takwa itu adalah jembatan wasilah nang membawa kita kepada surga. Berarti natijahnya ilmu adalah jembatan untuk masuk. Seiring berjalannya waktu, sekalinya kubur ini menjadi taman daripada taman surga. Kenapa jadi Allah Ta'ala pindah yang asalnya kubur ni neraka jadi surga? Sekalinya di dalam kitab itu sebabnya gara-gara rancak dilalui oleh orang yang penuntut ilmu. Jadi bebuahan penuntut ilmu ni lewat aja di kubur itu. Gara-gara lewat orang nang bebuahan penuntut ilmu, orang nang dikubur disiksa tadi diampuni Allah Ta'ala. Nang asalnya kuburnya lubang neraka menjadi taman surga. Allah Karim. Cucuk nilah almarhum Guru Saman Mulia. Sidin sayang bener lawan Guru Cantung. Kenapa Sidin sayang bener lawan Guru Cantung? Karena jar Guru Cantung ini, Sidin ini setiap kali hendak mengaji lawan almarhum Guru Saman Mulia, Sidin ini saban kalian ziarah dulu ke Kuitan almarhum Guru Saman Mulia. Di mana kubur almarhum abahnya Guru Saman Mulia, nang Mulia nih Haji Mulia. Tahulah. Di Karang Putih, ya Allah, bataru sedikit pada rumah sakit Julak Leha. Ya Allah, tahukah pian tempatnya di mana kubur Sidin?
di dalam situ ya lah, di dalam situ. Nah Haji Mulia tuh abahnya guru Seman. Nah itu jalur yang diulang situ almarhum guru Cantung dia rencak ke situ. Cucuk guru Seman Mulia sayang bener lawan guru Cantung. Apa didatangi terus oleh murid ya ke Kuitan Zaidin. Ya, mudah-mudahan kita hidup ini adalah sampai ke mati menuntut ilmu. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi janabi. Tuntutlah ilmu dari buayan sampai masuk ke dalam liang lahat, artinya sampai ke mati. Mudahan jangan ampih zikiran. Mudahan jangan ampih menuntut ilmu ya kah? Yang nyata dulu nilah kita hadir nang kaine. Kita meisi umur kita. Meisi umur. Ini inilah orang yang hadir ke majelis ilmu, insya Allah hatinya tuh gembira sekalipun berisi banyak masalah. Ya Allah, ini nengar hidup ini pasti ada berisi masalah. Berata anai, pian namanya kada hendak memasalah, kena di surga. Lamunya hidup di dunia ini pasti ada masalah. Makan aja bisa ketulangan, makan dah. Apalagi kada sing makanan ya Allah. Nang susah bisi masalah, yang suki kan ada bisi masalah. Cuman kayak menghadapinya aja, lagi menyikapinya. Cuman dengan berkat ilmu, mudahan hati kita selalu gembira ya kah? Amin ya rabbal alamin. Ini adalah kan Nabi Muhammad menyambat ghanimah ya. Ghanimah keuntungan orang yang hadir majelis ilmu, majelis zikir itu adalah surga. Kenapa Nabi Muhammad menyebut ghanimah? Ghanimah itu biasanya yang didapat oleh orang yang berperang. Harta ghanimah ya, itu kan harta rampasan perang. Kenapa Nabi Muhammad menyebut ghanimah menuntut ilmu ini? Karena menuntut ilmu ini sama lawan berperang. Orang-orang yang hadir menuntut ilmu nang kaya ini hukum tentaranya Nabi Muhammad. Hukum tentaranya Nabi Muhammad. Di ketika tentara itu meninggal dunia di dalam peperangan, mati syahid kan. Nah itu juga orang yang menuntut ilmu. Di ketika orang yang menuntut ilmu itu mati, wafat, dan wafatnya ini kada mesti pangratan di majelis nimatian memnya kada. Bisa jadi matinya di rumah, bisa jadi matinya di tilam, bisa jadi matinya di rumah sakit. Cuman nilah berkat sidin saban kalian saban ahad hadir sidin ke majelis, hadir ke majelis, saban kalian hadir ke majelis, cuman lalu sidin garing. Ya kanya sidin kada garing nih hadir pasti sidin ke majelis. Meninggal sidin ini hukum mati syahid. Ini hukum mati syahid. Ini kata-kata syahid. Syahid itu kan bisa dimaknai dua. Syahid itu bisa makna isim fa'il, bisa makna isim maf'ul. Nah, kita menakib hari ini terkawapan tulis. Kita kawal ya. Nah, syahid. Nah, syahid itu kan tulisannya yang gini. Nah, mati syahid ya. Nah, syahid ini maknanya dua. Bisa maknanya isim fa'il, bimakna syahidun, orang yang menyaksikan. Bisa juga maknanya isim maf'ul. Nah, isim maf'ul maknanya masyhudun, orang yang disaksikan. Lamunnya orang ini mati syahid dengan makna isim fa'il, orang yang menyaksikan, iya nang di ketika sidin meninggal dunia tuh melihat lawan surga. Di ketika sidin meninggal dunia tuh melihat lawan ruhnya wali-wali, melihat lawan nabi. Mudahan kita nina meninggal berkat menuntut ilmu nina. Mudahan kita di ketika meninggal dunia melihat lawan Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Ingatlah pian ke manakibnya almarhum guru Anang Sya'rani Arif. Di ketika subuh hari Rabu belum subuh menggarak lawan keluarga, ayo bersihi rumah, bukai longkang berataan karena aku hari ini banyak tamu, kiau urusan wani, kiau si anu suruh ke rumahan, baca akan surah Ar-Ra'd, baca akan surah Yasin, aku hari ini banyak bisi tamu. Napa gerak hendak meninggal, melihat sudah arwah roh peguruan sidin datang hendak menjemput. Nah hendak kita nang kaya itu iya kah? Hendak kita nang kaya itu. Iya nang orang nang mati syahid ini senyum.
mesam, lenjo mati tertawa tuh jadi hantu ya kan. Senyum mesam sidina ya kayak tuh melihat lawan surga di. Nah, kemudian inilah bisa juga orang nang mati syahid ini bermakna masyhud. Masyhud ini artinya orang yang disaksikan. Artinya orang yang menuntut ilmu mati syahid ini disaksikan oleh para malaikat, ini orang adalah orang yang baik. Disaksikan oleh orang-orang yang beriman, ini orang adalah orang yang baik. Makanya tuntung sembahyang jenazah rajin isyhadu alla anna hadzal mayyit min ahlil khair ya. Saksikanlah ni orang baik ya sebarataan. Untung kada orang yang mati dalam keadaan menuntut ilmu. Untung lagi inilah orang yang dibukakan Allah hatinya mau hadir ke majelis ilmu. Ada inilah di dalam kitab. Sedikit lagi inilah terakhir. Jadi inilah ada di ketika Nabi Muhammad belajaran di Masjid Nabawi. Datang belajaran di Masjid Nabawi. Sekalinya datang tiga ikung ke masjid melihat belajaran. Sekalinya tiga hal yang berkawan gini lain-lain. Seikung bulik kada hakon umpat bulik inya. Adapun yang kedua ini, jadi ikam kenapa jadi bulik? Aku hendak bulik jar, aku kada niatan hendak mengaji ke sini jar, aku hendak bulik aja. Ikam umpat kah jar? Kawan nang seikung ini, aku kada umpat gin jar bulik. Aku supan lawan Nabi Muhammad jar lamunnya aku bulik karena supan neh. Adapun yang ketiga, ikam umpat kah juga bulik? Kada, aku hendak ke sini dasar hendak mengaji. Aku ke sini dasar hendak mengaji. Lalu biar nang seikung tadi bulik, nang berdua tadi tetap untuk mengaji, cuman bedanya seikung karena supan, seikung dasar bujur hendak mengaji. Lalu situ sini Nabi Muhammad berucap ya, ada tiga orang laki-laki jadi. Adapun yang pertama inya bulik berpaling daripada majelis ilmu, inya kada mau hadir daripada majelis ilmu, maka Allah Ta'ala pun berpaling lawan inya. Allah Ta'ala berpaling daripada rahmatnya, Allah Ta'ala berpaling daripada keampunannya gara-gara inya berpaling daripada hadir majelis ilmu. Adapun yang kedua, inya ini hadir ke majelis ilmu karena supan, maka Allah Ta'ala pun supan menyiksa lawan inya. Cuman ini untung juga, ya kan, supan menyiksa lawan inya. Adapun orang yang ketiga, orang yang bujur-bujur hadir ke majelis dengan tujuan niatan karena Allah Ta'ala dasar hendak menuntut ilmu, ini orang dilimpahi Allah Ta'ala rahmatnya. Allah Ta'ala berikan keampunan yang berlimpah khazanahnya. Dan ini orang ciri pacang ahli surga. Ujar Nabi Muhammad, man arada ayyanzura ila utaqaillahi minan nar falyanzur ila talabatil ilmi. Siapa yang hendak memandang meitihi wajah orang yang dimerdekakan daripada api neraka, itihi orang yang menuntut ilmu. Jadi ya, kemudahan kita menuntut ilmu sampai ke mati, ya kan. Ya, mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rencana umroh bahaji, dikabulkan segala hajat-hajat kita dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan anak cucu kita sampai hari kiamat solehin dan solehat, beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.